Ada habar nang lumayan membingungkan jua Lydia lah, karena kayak kada nyangka kelakuannya Lydia. Kenapa jar tuh? Jadi kula seberataan, ada habar mengenai Polda Kalimantan Selatan nang berhasil membongkar praktik ilegal penyuntikan gas LPG subsidi ke kaleng portable, Lydia ai. Hah? Jadi kisahnya nih dari gas subsidi nang 3 kilo. Iya. Dipindahnya hijau ke tuh kaleng portable. Portable nang halus tuh. Bujur, syukurnya terbongkar sudah. Nah, iya pang. Jadi kula lah, ada aja kelakuan oknum nih. Jadi habarnya lah dari Polda Kalimantan Selatan ini berhasil menyita sedikitnya 2.213 kaleng gas portable matan pelaku tuh tadi. Sekalinya ada aja akalan oknum nih lah han. Untungnya tertangkap, semoga ada efek jeranya. Bujur. Jadi nang kayak apa habarnya kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Kalimantan Selatan membongkar praktik ilegal pengisian gas portable memakai gas LPG bersubsidi 3 kilogram di Kota Banjarmasin. Pelaku diketahui memindahakan isi gas bersubsidi ke kaleng portable baukuran 320 gram. Modus ngini liwar banar, pelaku memakai salang modifikasi seperti regulator gasan menyuntikakan gas. Supaya mengalir lancar, kaleng portable diandak ke ember baisi banyu es, sementara tabung melon diandak tatinggi. Pelaku memakai timbangan gasan memastiakan barat gas sesuai standar. Kapolda Kalimantan Selatan, Irjen Pol Rosyanto Yudha Hermawan mengatakan, matan sebuting tabung subsidi, pelaku kawa menghasilakan 8 sampai 10 kaleng gas portable. Keuntungan nang balipat didapat dengan menjual kaleng tersebut seharga 7.000 sampai 15.000 rupiah. Matan hasil interogasi, pelaku mengakui bahwa bisnis pengoplosan gas subsidi sudah dijalanakan selawas setahun terakhir, marga tahu seapa keuntungan. Polisi menghimbau warga supaya jangan mau menukar gas dengan haraga murah, marga proses pengisian manual. Cek. Sekali lagi diingatkan untuk Nah, kula, dasar bujur liwar banar modusnya Lydia lah. Uma. Kada menyangka kita juga. Tapi mudah-mudahan dengan ditangkapnya pelaku tadi itu bisa memberikan efek jera wan jua kada lagi oknum lain nang mengumpati, Lydia lah. Bujur banar. Wan jua himbauan ke masyarakat jangan sampai terlena lawan harga nang murah. Bujur banar. Lawan sebujurnya dengan praktek nang kayak itu, selain ilegal, kita kada tahu, kada kawa dijamin keamanannya. Bujur. Soalnya nih gas, munnya inya isinya kebanyakan pas meladum, nauzubillah, kena bala, nauzubillah, yang pada takutan.